Пастағы имнег полызиин пирҷең оңдайларны тилідері программа хоостыра Алтай аймаандағы Аршаннар аалының имнег туразында тыхтағ иділ парған. Мында килкім тоғыстар илееде чыллар иртірілбеен. Имнег туразының тоғынҷылары пос кӱзінең не тура істін паза тастын наҷылаҷаңнар. Амды пеер 12 миллион салковай ахча позыдылған. Тура істінде стеналар паза потолоктар наҷылалған, полға наа линолеум чазылған, ағаа хоза чылығ пирҷең амғы батареялар паза пластик кӱзнектер турғызылған. Прай кабинеттернің ізіктері алыстырылған. Тыхтағ тоғыстары алнынҷа иргі мебельлер сығарылғаннар. Оларның орнына наа столлар, шкафтар паза нымзах диваннар аал чӧбінең пирілгеннер. Аалдағы имнег туразы харах сыныхтаҷаң наа тиріглерге читіп алды. Амды аал чуртағҷыларына аймах кінінзер паза Ағбанзар парбин, мында орында харах одын сыныхтап паза кирек полза очкилар аларға рецепт алып алҷаң оңдай пар. Пу туразар улуғлар, кічіглер аймах полызығ соонҷа айланчалар. Оларны, кирек полза, ол-пу специалисттерзер Хубачарзар алай ба Ағбанзар пічік хоостыра ысчалар. Аршаннар аалында тоғынчатхан паза тынағдағы кізілернің прайзы даа ковидтең тоғыр прививка алып алған. Вакцинацияны хатап иткен чонның саны даа пӧзік. Пӱӱнгі кӱнге олғаннарға Гам-Ковид эмп турғызылча. Пастағы вакцинацияны сигіс пала алып алған, амды ікінҷі вакцина килеріне ізенчелер. Чуғынҷах ағырығдаң тоғыр вакциналар амды соох тутчаң наа камерада хайраллалчалар. Харчыхтаң арачыланар прививканы пӱӱл 18 олған паза 30 улуғ кізі алып алған. Имнег туразында читі кізі істенче. Ол санда устағҷы имҷі, ӱс медсестра паза даа пасха тоғынҷылар. Пӱӱнгі кӱнге тіс имҷізі пеер киректелче. Ағаа мында тоғынарға прай оңдайлар кӧріл парған. Ӧӧнінде амғы тіс имнеҷең тиріглер паза мебель. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.